Bentornati sul canale da La Fara, da Fuz. Alex. Oggi proveremo a iniziare la parte in argilla e in terriccio delle pareti. Vedremo quanto ci sporcheremo. A dopo. Tantissimo. Bellissima.